Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat mengikuti majlis ilmu pada pagi ini, yaitu kuliah subuh di atas inisiatif ahli jawatan kuasa Masjid As-Sabah Bangi dengan topik Al-Mutaba'ah. Sebagai mukaddimah, mungkin bagi setengah umat Islam masih lagi belum terbiasa mendengar istilah al-mutaba'ah atau al-ittiba'. Maknanya sama, mengikuti. Timbul pertanyaan, mengikuti siapa Pak Ustaz? Dalam beragama, kita mesti mengikuti siapa? Jawabnya, mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wakil Allah, sebagai utusan resmi Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana seharusnya kita berkomunikasi dengan Allah? Bagaimana seharusnya kita bertaqarrub atau mendekatkan diri kepada Allah? Bagaimana seharusnya kita beribadat kepada Allah? Sebab semua kita tahu tujuan atau matlamat manusia dan jin dicipta agar kita dan makhluk jin beribadat kepada Allah. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat kepada-Ku. Timbul pertanyaan, bagaimana cara kita beribadat kepada Allah sedangkan Allah tidak beritahu directly kepada setiap kita? Jawabnya, Allah Subhanahu wa taala beritahu kepada umat manusia melalui insan pilihannya yang pada akhir zaman bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, usaha seseorang ingin mendekatkan diri kepada Allah atau beribadat pada Allah mustahil akan sempurna dan tidak akan mungkin diterima oleh Allah andai kata cara mereka mendekatkan diri kepada Allah tidak ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ikut, tidak ittiba', tidak mutaba'ah. Itu sebabnya dalam kuliah online beberapa hari yang lalu, khasnya pada hari Jumaat, Ustaz dah sebut
Umat Muhammad terbagi tiga. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbagi tiga. Ada namanya umat dakwah. Ada namanya umat ijabah. Ada namanya umat ittiba'. Atau nama lain juga umat terakhir ini, umat mutaba'ah. Umat dakwah, yakni umat yang menjadi sasaran atau target dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak kira apa bangsa, suku dan agama mereka. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul, semua manusia di atas muka bumi menjadi umat Nabi Muhammad. Tapi dalam kategori umat dakwah. Termasuk orang kafir. Apakah kafir ahli kitab, Yahudi dan Nasrani? Atau musyrikin, penyembah berhala? Dalilnya adanya umat ini, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apabila umat akhir zaman ini mengetahui aku telah diutus, sawa'un kana yahudiyan au nasraniya, sama ada agamanya Yahudi atau Nasrani, lalu mereka tidak ikut aku, dakhalan nar, tempat mereka adalah neraka. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nabi gunakan istilah umatku juga, walaupun dia Yahudi dan Nasrani. Cuma mereka ini adalah dipanggil dengan umat Muhammad, umat dakwah. Okey. Satu. Yang kedua, umat ijabah. Ijabah maknanya menjawab, memberi respons, memberi reaksi, memeluk Islam, memeluk agama yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa. Umat ijabah ini belum tentu selamat. Apa sebab, Pak Ustaz? Cuba dengar dalilnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa sataftariqu ummati ala 73 firqah." Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Sintani wa sab'una finnar, 72 daripadanya masuk neraka, illa wahidah, kecuali satu. Ini memberi makna umat Muhammad, walaupun mengaku dirinya Muslim, majoriti mereka, 72 dari 73 tempatnya neraka. Lalu Nabi ditanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa golongan yang satu itu? Nabi hanya jawab, "Ma ana alaihi wa ashabi." Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Golongan inilah yang dipanggil dengan golongan atau umat ittiba'. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku, yang lebih dikenal dengan istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka yang ikut sunnah Nabi dan jamaah. Jamaah di sini yang paling utama sahabat-sahabat Nabi seperti Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, serta sahabat-sahabat yang lain. Boleh tak Ustaz beritahu siapakah golongan 72 yang menurut Nabi akan masuk neraka walaupun mereka umatnya, walaupun mengaku dirinya Muslim? Pertama, Syiah. Yang kedua, Khawarij. Yang ketiga, Mu'tazilah. Yang keempat, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah.
Qadiani, Islam liberal. Di antara contoh-contoh umat ijabah. Kesimpulannya, jangan sudah merasa lega, tenang, senang hati, sekedar jadi umat Muhammad. Tapi pastikan diri ini dari kalangan golongan mutaba'ah, dari kalangan umat ittiba'. Okey. Setelah kita buat mukaddimah tersebut, ittiba' atau mutaba'ah, apa maksudnya Pak Ustaz? Itu sebabnya ada satu istilah yang Ustaz juga pernah tulis dalam buku. Hijrah dari mukallid kepada muttabi'. Kita mesti berhijrah dari mukallid kepada muttabi'. Mukallid diambil dari kata taklid. Muttabi' diambil dari kata ittiba'. Seperti Islam, orangnya Muslim. Seperti iman, orangnya Muslim. Seperti ihsan, orangnya muhsin. Sifat taklid, orang yang bertaklid namanya mukallid. Sifat ittiba' mengikut, orangnya muttabi'. Apa makna taklid, Pak Ustaz? Dalam bahasa Arab, taklid diambil dari perkataan qalladah. Apabila leher lembu diikat dengan tali, lalu dicucuk pada hidung, kemudian ditarik oleh pengembala ke mana dia mau. Lembu hanya ikut saja dan tak pernah tanya, "Tuan, nak bawa aku ke mana?" Tak pernah tanya. Oleh sebab itu, bila ada manusia yang hanya ikut saja apa yang orang cakap tanpa membawa dalil, sama dengan sikap lembu. Itu sebabnya dalam bahasa Melayu ada istilah, oh dia itu pak turut, macam lembu yang dicucuk hidungnya. Macam lembu yang dicucuk hidungnya. Oleh sebab itu dalam beragama, kita tak boleh taklid dalam semua hal. Lebih-lebih lagi menyangkut perkara akidah. Kita mesti muttabi'. Muttabi' pula dari kata ittiba', mengikuti. Bezanya dengan taklid, muttabi' kita ikut dan kita tahu ada dalil. Kita tahu ada hujah. Kita tahu ada argument. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang berpendidikan, golongan intelek, budaya mereka show me the proof. Tunjukkan kepada kami bukti, baru kami percaya. Bagus. Cuma tak bagusnya, kadang-kadang mereka tanya proof, dalil, hanya setakat hal-hal keduniaan, tapi tidak merasa perlu kepada dalil dalam hal-hal keakhiratan, keagamaan, lebih-lebih lagi menyangkut perkara gaib. Jadi pak turut, walaupun tergolong orang yang berpendidikan. No, salah sangat. Nah, Ustaz harap ini semakin clear apa makna ittiba'. Kita mesti berpindah. Kalau dulu-dulu hanya ikut nenek moyang,
ikut tuan guru, ikut ulama yang mereka atau yang kita segani, ikut saja walaupun tidak bawa dalil. Ini lebih-lebih lagi pada hari ini. Sudah ada kelompok-kelompok tertentu dalam beragama tak perlu dalil. Maknanya, ustaz tersebut menyuruh agar kita terus berkekalan sebagai mukallid hingga mati. No, salah sangat. Bukan salah, tapi salah sangat. Islam bukan agama mereka. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Kalau ingin terhindar daripada kesesatan, dua rujukannya, yaitu Quran dan Sunnah. Nah, sekarang kalau kita ingin jadi muttabi', apa syarat-syarat muttabi', Pak Ustaz? Ini dia. Dalam buku Hakikat Dua Kalimah Syahadat, dari muka surat 146, kita akan bahas khas tentang mutaba'ah. Kalau ingin selamat, kita mesti berusaha untuk jadi umat ittiba' atau mutaba'ah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita baca sedikit. Setiap ibadat khas atau muqayyadah, khas atau muqayyadah, maksudnya ibadat yang telah disebut oleh Nabi. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, tawaf, sa'i, ukuf di Arafah. Miqat, bila mesti berniat dan memakai ihram. Saya pun tak boleh kuat. Itu maksudnya ibadat muqayyadah atau ibadat khas. Tuan Dato', ada masalah suara? Ada masalah suara, Dato'? Tak dengar tu? Ya, Tak ada. mungkin ada suara. Suara tak ada? Ada, tapi ada sebahagian kurang kuat dia kata. Oh, ya ke? Saya dengar Ustaz dengan jelas. Okey. Ustaz, besarkan sedikit. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita mula fokus apa itu mutaba'ah dan apa syaratnya. Dan ini juga menurut pengalaman Ustaz dalam berdakwah lebih kurang 40-50 tahun. Kurang disadari oleh banyak umat Islam Nusantara. Minta maaf. Kurang ambil berat. Dengan istilah lain, mereka terlepas pandang terhadap syarat-syarat mutaba'ah. Setiap ibadat khas dan muqayyadah mestilah terikat dengan panduan yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mutaba'ah atau mengikuti ketetapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula mengandungi 6 perkara. 6 perkara. Sebelum itu Ustaz ingin jelaskan sedikit. Pada garis besarnya ibadat terbagi 2. Ada namanya ibadat ammah, ibadat umum, ibadat am. Ada namanya ibadat khasah, ibadat khas. Makna ibadat am sebagaimana yang didefinisikan oleh para ulama, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah minal aqwali wal af'al az-zahirah wal batinah.
Definisi ibadat am, segala aktiviti dan kegiatan manusia asalkan mengharap redha Allah dan kasih Allah, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan, yang zahir atau yang batin, bila itu dilakukan semata-mata mengharap redha Allah, dapat dikategori sebagai ibadat. Contoh, pada hari biasa bekerja, suami keluar jam 7:30 pagi untuk mencari rezeki yang halal untuk menyara anak isteri. Tujuannya mencari rezeki untuk menyara anak isteri, termasuk ibadat. Dia sudah tergolong orang yang beribadat pada Allah. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, tekun, konsentrasi, fokus, mendengar penjelasan-penjelasan dari ustaz. Ibadat. Luas makna ibadat. Sampai Nabi SAW minta maaf. Nabi pernah menyebut, kamu menggauli isteri kamu itu yang sah lagi halal adalah sedekah. Sehingga para sahabat bertanya, ya Rasulullah, dalam hal-hal seperti itu pun kita mendapat pahala dari sisi Allah? Coba dengar apa komen dan jawaban Nabi. Bagaimana pendapatmu, wahai sahabat, jika kamu memuaskan nafsu seksmu dengan wanita-wanita jahat, pelacur, lesbian, homoseksual? Tentu saja itu perbuatan membawa dosa, ya Rasulullah. Nah, demikian juga apabila kamu memuaskan nafsumu terhadap wanita yang telah halal untuk kamu, dia ada nilai sedekah di situ. Kamu layak mendapat pahala. Yes. Itu ibadat am. Ibadat am tak perlu ikut Rasulullah secara detail. Jual, beli, sewa, menyewa, pinjam, meminjam, semuanya itu ibadat am. Nabi hanya menetapkan dalam bentuk umum sahaja dalam ibadat am. Tapi ibadat khas, no. Ibadat khas mesti mutaba'ah. Yes, ini dia. 6 perkara yang kita mesti ittiba' atau mutaba'ah. Pertama sekali, yang berkaitan dengan sebab. Yang kedua, jenis. Yang ketiga, kadar. Yang keempat, kaifiat. Yang kelima, zaman. Dan yang keenam, tempat. Oh, kami tak begitu fahamlah, Pak Ustaz. Apa itu sebab? Apa itu jenis? Apa itu kaifiat? Apa itu bilangan? Apa itu kadar? Nah, sebentar lagi kita akan jelaskan satu demi satu. Jangan bimbang. Ustaz tidak akan biarkan kita terpinga-pinga tak faham. No. Kita masuk nomor 1. Memahami maksud sebenar mutaba'ah. Memahami maksud sebenar mutaba'ah atau ittiba' dalam hal ini sangat-sangat mustahak. Bukan mustahak. Bukan sangat mustahak. Tapi 2 kali diulang. Sangat-sangat mustahak. Atau sangat-sangat penting. Lalu perkara yang sangat-sangat mustahak dan sangat-sangat penting, lalu kita pula terlepas pandang? No. Tak sewajarnya. Dengan kata lain, wajib diketahui, bukan sunat. Mengapa wajib, Pak Ustaz?
Ini jawabannya. Bagi orang Islam, syarat ibadat khas diterima. Pertama sekali, mesti ikhlas lillahi ta'ala. Kita buat ibadat ikhlas lillahi ta'ala. Yang kedua, apa dia? Kita buat ibadat itu mesti ikut cara Rasulullah. Nah, itu namanya mutaba'ah. Syarat yang kedua. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara yang terlepas pandang atau kurang memberi perhatian dan penekanan dalam konteks ini. Lebih-lebih lagi fenomena yang muncul akhir-akhir ini. Ada setengah ustaz mengatakan, bila aku dah cakap macam itu, jangan tanya dalil. Uzubillah. Macamlah Islam itu milik pribadinya. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Rujukan utamanya Al-Quran dan Sunnah. Bukan cakap-cakap kosong. Jangan tanya lagi, kalau tidak aku pelempang nanti. Cakap apa ini? Sungguh menyedihkan. Itu sebabnya, udai pribadi. Belum orang tanya lagi, udai akan cakap, perkara ini dalilnya. Perkara ini dalilnya. Sepatutnya macam itu. Nah, yang pertama, sebab. Apa maksud sebab, Pak Ustaz? Kita beribadat. Tidak boleh reka-reka sebab-sebab tertentu. Sebab-sebab itu mesti datang dari Nabi. Contoh, ibadat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala mestilah disandarkan pada sebab mengapa ia melakukan ibadat tersebut. Mengapa awak buat ibadat itu? Apa sebab awak buat ibadat itu? Mengapa awak masuk masjid atau surau? Awak tidak langsung duduk. Tapi mengapa buat salat 2 rakaat? Yang awak namakan salat tahiyatul masjid. Jawabnya, Nabi yang cakap. Bila masuk masjid, masuk surau, jangan duduk. Kamu hendaklah salat dulu 2 rakaat sebelum duduk. Sebab saya buat ini sebab Nabi suruh. Tu dia contohnya. Mengapa awak setiap habis ambil uduk langsung salat 2 rakaat? Sebab Nabi suruh, Nabi anjurkan, Nabi sanjung Bilal melakukannya. Sampai Nabi pernah bertanya, wahai Bilal, lima sabaktani, mengapa engkau masuk syurga lebih dahulu dari aku? Bilal jawab, tak ada apa-apa amalan ya Rasulullah, kecuali setiap saya ambil uduk, saya tak lupa salat sunat 2 rakaat sesudah ambil uduk. Lalu Nabi mengakui, betul. Maknanya kita buat salat sunat sesudah uduk, itu ada sebabnya. Sebagai contoh, salat tahiyatul masjid, salat sunat sesudah wuduk, salat sunat istisqa, minta hujan, salat sunat kusyuf, salat gerhana matahari, sebab gerhana matahari, sebab gerhana bulan, ada sebab-sebabnya. Dan lain-lain adalah dianjurkan oleh Islam. Karena semuanya bersandarkan kepada sebab-sebab syar'i yang disyariatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang disuruh oleh Nabi. Ingat, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Masih ingat tak pelajaran minggu lalu?
barulah sempurna. Syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syaratnya ada 4. Baru sempurna. Pertama, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Kita mesti benarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi. Contoh, Abu Bakar As-Siddiq. Walaupun Isra' Mi'raj itu macam tak logik, tapi beliau beriman sepenuhnya. Itu sebabnya beliau mendapat gelaran As-Siddiq. Yang kedua, ta'atu fi kulli ma amara bihi. Buat saja apa yang Nabi suruh. 2. Yang ketiga, al-ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Jauhi saja apa yang Nabi larang. Nah, yang keempat, alla na'budallaha illa bima syara'. Kita hendaknya jangan beribadat kepada Allah kecuali apa yang Nabi suruh. Ini dia. Apa yang Nabi syariatkan. Nabi suruh kita buat. Mengapa awak buat tahiyatul masjid? Jawabnya, sebab Nabi yang suruh. Mengapa awak salat sunat setelah berwuduk? Sebab Nabi yang suruh. Itu jawabannya. Itu sebabnya untuk jadi muslimat yang baik, mesti belajar, mesti membaca, mesti ikut kelas, mesti bertanya bila tak faham. Tetapi jika seseorang beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, ini jika dengan sesuatu ibadat yang disandarkan kepada sebab-sebab yang direka-reka baru, tak pernah datang dari Nabi dan tidak pernah disuruh oleh baginda, maka ibadat itu termasuk ke dalam bid'ah yang ditolak karena ia dilakukan bukan berasaskan sebab syar'i. Sebab tidak ada suruhan dari Nabi. Contoh, sebahagian umat Islam menghidupkan malam 27 Rajab dengan salat sunat tahajud. Awak tak pernah salat tahajud. Tiba-tiba malam ini awak buat, apa sebab? Sebab malam ini kan malam Isra' Mi'raj. Nabi pernah suruh ke sempena Isra' Mi'raj supaya tahajud? Yang disuruh oleh Nabi, setiap malam kalau boleh. Nabi tak pernah sebut sempena Isra' Mi'raj. Jangan reka-reka. Mengapa hari ini awak berpuasa sunat? Hari inilah hari kelahiran Nabi. Nabi tak pernah sebut macam itu. Ini namanya sebab yang direka-reka. Mengapa awak baca Yasin malam Jumaat saja? Nabi suruhlah. No. Nabi tak pernah suruh. Nabi hanya menyebut man qara'a Yasin fi lailatin fa asbaha maghfuran lah. Siapa yang baca surat Yasin pada suatu malam, tak kira malam apa pun, maka sebelah pagi Allah ampunkan dosa-dosanya. Tak baca malam Ahad ke, malam Rabu ke, sesekali malam Jumaat ke, malam Khamis ke, boleh, apa-apa malam saja. Tapi saya suka khaskan malam Jumaat. Ingat hadis Nabi, la takhussu lailatal Jum'ah biqiyamil lail. Jangan kamu khaskan malam Jumaat saja, kamu ingin hidupkan malam itu. Tambahlah ilmu sedikit, jangan jadi lembu dicucuk hidung. Itu amal adat. Adat lain, ibadat lain. Pengetahuan tentang persesuaian ibadat dengan sebab yang disyariatkan merupakan perkara yang sangat-sangat penting.
Mengapa awak salat bila awak tak tahu nak memilih mana satu yang mau diikut? Yang dipanggil salat sunat istikharah. Nabi suruhlah. Yes. Nabi suruh, teruskan. Carry on. Jangan reka-reka sebab baru. Baik. Yang kedua, jenis. Ibadat hendaklah dilakukan sesuai dengan kehendak syarak dari sudut jenisnya. Kalau tadi sebab, ini jenisnya. Jika seseorang beribadat kepada Allah dengan suatu ibadat yang jenisnya tidak disyariatkan oleh agama, maka ibadat tersebut tidak diterima oleh Allah. Apa pula jenis, Pak Ustaz? Dengar. Sebagai contoh, binatang sembelihan sempena ibadat korban hari raya haji dan hari tasyrik. Dam haji, bila buat haji tamattu', mestilah dengan jenis-jenis binatang yang telah ditetapkan oleh syarak, iaitu lembu, unta, kambing. Tak boleh, kias-kias tak boleh. Berkaki 4, rusa kan berkaki 4, Pak Ustaz. Kuda kan berkaki 4 juga. No. Nabi tak pernah sebut jenis itu. Ayam tak boleh, kucing tak boleh. Pelanduk tak boleh, kijang tak boleh, rusa tak boleh. Dia ada kaitan dengan jenis. Contoh, seseorang yang berkorban dengan seekor kuda, maka tidak sah ibadat korbannya itu, karena ia bercanggah dengan jenis binatang yang telah ditetapkan oleh syarak. Menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibadat korban tidak boleh dilakukan melainkan dengan binatang-binatang ternak yang telah ditetapkan jenisnya oleh baginda, seperti unta, lembu, kambing. Dah dua dah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, kadar. Makna kadar ini bilangan. Bilangan tertentu. Yang ketiga, ibadat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala juga mesti terikat dengan kadar atau ukuran atau bilangan yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangan dirubah-rubah bilangan. Tawaf 7 pusingan. Sa'i 7 kali mundar-mandir. Melontar jamarat, setiap satu 7 batu. Itu namanya bilangan. Contoh, jika seseorang mendakwa bahawa salat fardu atau salat wajib ke atas umat Islam yang mukallaf, akil baligh dalam sehari lebih dari 5 waktu. Salat wajib ni lebih dari 5 waktu. Bukan zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Ada lagi tambahan. Tambahan tu tak sah bila itu dikatakan wajib. Sunat boleh. Rawatib ke, qabliyah, ba'diyah, duha boleh. Tahajud witir boleh. Salat sunat taubat boleh. Itu bukan salat wajib. Dalam hal ini para ulama sepakat salatnya tidak sah. Demikian juga tentang kewajiban puasa Ramadan dalam bilangan antara 30-29.
Tak boleh kurang, tak boleh lebih. Kadang-kadang 29, Oh, kadang-kadang 30. Okey, itu tentang kadar. Tapi Pak Ustaz, Nabi SAW pernah bersabda, siapa membaca Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, lalu ditutup dengan La ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir. Selesai salat fardu, maka Allah ampun dosa-dosanya walau sebanyak buih di atas lautan. Tapi mengapa Ustaz ada orang baca 10? Subhanallah 10 kali, Alhamdulillah 10 kali. Mengapa ada orang baca 11 kali masing-masing? Mengapa ada orang baca 25 kali? Ini jawabannya. Karena selain 33, 33, 33, Nabi juga ada sebut dalam hadis sahih yang lain, baginda pernah buat 10, 10, 10. Nabi juga pernah buat 11, 11, 11. Nabi juga pernah buat 25, 25, 25, 25. Cuma yang 25 ini ada 4. Hadis riwayat An-Nasa'i. Subhanallah 25. Alhamdulillah 25. Allahu Akbar 25. La ilaha illallah 25. Hadis riwayat Imam An-Nasa'i. Ini yang di dalam ilmu fiqh disebut ta'addudus sunan. Sunnah Nabi dalam perkara itu berbilang-bilang. Sebagaimana berbilang-bilang sunnah Nabi dalam selawat. Berbilang-bilang sunnah Nabi membaca doa iftitah. Boleh kita hendak baca yang mana satu. Ustaz, sudah menjadi amalan yang Ustaz mengingat La ilaha illallah adalah zikir yang paling afdal. Subuh dan maghrib, Ustaz selalu buat yang 25, 25, 25, 25 itu. Sebab di situ ada La ilaha illallah. Maknanya, kalau itu saja kita buat sehari itu, kalau subuh buat, maghrib juga buat, menjelang malam, subuh menjelang siang, maknanya setiap hari kita dah baca 50 kali La ilaha illallah. Zuhur, asar kadang-kadang karena rushing, Ustaz kadang-kadang buat 10 kali, 10 kali, 10 kali. Isya, Ustaz buat 33, 33, 33. Boleh kita perbagai-bagaikan. Ini yang namanya ta'addudus sunan. Sunnah Nabi berbilang-bilang. Asalkan ada dalilnya. Jangan kata tak perlu dalil. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, setelah baginda wafat, yang akan meneruskan tugas baginda menyampaikan Islam pada umat adalah ulama. Tapi ulama yang macam mana? Coba dengar sabda Nabi. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu adalah penerus tugas Nabi. Kalau Nabi menyampaikan, ada bawa hujah, Quran, dan ucapan baginda itu sendiri hujah, bukan namanya ulama. Kalau menyampaikan Islam itu tidak berdasarkan
hujjah Quran dan Sunnah, bukan ulama. Dengan kata lain, mereka bukan pewaris Nabi. Uday sangat jaga dalam bab ini. Islam bukan agama milik Uday, milik Allah, milik Rasul. Itu sebabnya barangkali jamaah As-Sabah masih ingat ketika kita belajar Al-Asma'ul Husna, umpamanya nama Allah Asy-Syafi, maknanya ini. Pertama-tama Ustaz akan bawa dulu dalilnya. Mengapa Allah punya nama Asy-Syafi? Al-Karim, As-Sami, Al-Mutakallim, Al-Hayyu. Dalil dulu. Baru kita uraikan apa maknanya. Nah, yang keempat. Yang keempat adalah tentang kaifiat. Kaifiat maknanya cara. Kaifiat maknanya cara. Ibadat yang diterima mestilah bersesuaian dengan kaifiat atau cara yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh, jika seseorang beruduk, lalu dimulainya uduknya dengan membasuh kaki dulu, kemudian menyapu kepala, kemudian membasuh tangan, kemudian baru muka. Dalam hal ini uduknya itu batal karena cara atau kaifiat uduknya bercanggah dengan cara atau kaifiat serta tertib yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran juga ada sebut, wa idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, hingga akhir ayat. Bila kamu akan melakukan salat, maka basuh mukamu, kemudian basuh tanganmu hingga ke siku, kemudian sapu kamu punya kepala, kemudian kamu basuh kaki. Tertib. Oleh sebab itu, bila yang belakang dibuat dahulu, yang dahulu dibelakangkan, batal. Tidak sah uduk, dan bila dia beruduk, dia salat dengan uduk itu, tak sah salatnya. Demikian juga cara tawaf, mesti mengelilingi Kaabah, yakni menjadikan Kaabah di sebelah kirinya, memulainya setentang dengan Hajar al-Aswad dalam bilangan 7 pusingan. Semua kaifiat itu mesti kita ikut. Bila kita tak ikut, tak sah. Yang kelima, zaman. Nah, apa pula Ustaz zaman? Kita dah bahas tentang sebab. Kita juga telah bahas tentang jenis. Kita juga telah bahas tentang kadar. Kita juga telah bahas tentang kaifiat. Yang kelima, tentang zaman. Zaman maknanya waktu atau timing. Coba dengar baik-baik. Ibadat yang diterima oleh Allah hendaklah menepati zaman atau masa yang telah ditetapkan oleh syarak. Contoh, jika seseorang menyembelih korbannya pada awal bulan Zulhijjah, maka tidak diterima korbannya. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan penyembelihan korban adalah setelah selesai salat hari raya Idul Adha. Masanya boleh berlangsung keesokan harinya yang dipanggil dengan hari Tasyrik, 11, 12 dan 13. Itu yang maksudnya zaman. Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah sembelihan itu bermula setelah selesai salat Idul Adha hingga hari ketiga dari hari-hari tasyrik. Demikian juga puasa yang diwajibkan mestilah dilakukan dalam bulan Ramadan, bukan pada bulan-bulan yang lain. Walaupun awak buat pada bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal, 3 bulan,
Nak cover. Karena bulan Ramadan banyak yang order kek. Yang banyak order kuih, muih, hari raya. Saya tak puasa lah bulan Ramadan ni. Banyak betul orang yang order kuih untuk hari raya. Tak apa, saya ganti nanti 3 bulan. Tak akan diterima. Sebab telah ditetapkan zamannya puasa yang wajib itu adalah dalam bulan Ramadan. Jika seseorang menyembelih kambing pada bulan Ramadan untuk tujuan takarrub, yakni beribadat kepada Allah, dan mendakwa bahawa ganjarannya sama dengan ganjaran pahala korban hari raya Idul Adha, ini andai kata ada yang mendakwa. Apabila kita menyembelih binatang untuk beri makan orang ramai, pahalanya sama betul macam kita berkorban pada hari raya haji, maka perbuatan itu termasuk ke dalam bid'ah. Tapi sembelihannya pada bulan Ramadan untuk tujuan memakan dagingnya, untuk kita agih-agihkan kepada tetangga, boleh. Tapi menyebut fadilatnya sama dengan korban, hadirin dan hadirat, sungguh banyak orang-orang yang mendakwa. Bila salawat dibaca pada hari Jumaat, 80 tahun awak punya dosa diampuni oleh Allah. Tak pernah datang dari Nabi fadilat seperti itu. Nabi hanya anjurkan, banyak-banyaklah bersalawat. Siapa yang bersalawat dengan salawat tertentu, nanti apabila dia mati, orang masukkan dia ke dalam kubur, Nabi akan tunggu di kuburnya untuk menyambut kedatangannya. Semua ini mengarut. Maksud Ustaz bukan salawatnya ya, iaitu tentang fadilat-fadilat yang direka-reka itu. Tak boleh. Apalagi fadilat itu menyangkut perkara ghaib. Perkara ghaib ini menyangkut perkara akidah. Akidah mesti rujukannya Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga apabila jemaah haji wukuf di Arafah sebelum 9 Zulhijjah atau sesudah 9 Zulhijjah, malah kita berani mengatakan wukuf tetap tidak diterima oleh Allah walau 9 Zulhijjah. Andai kata sampai di Arafah jam 9 pagi, hanya 1 jam, jam 10 balik, tak sah hajinya. Walau ia lakukan wukuf itu 9 Zulhijjah. Sebab yang datang dari Nabi, timingnya 9 Zulhijjah setelah zuhur bermula. Oleh sebab itu, apabila dia sampai 9 Zulhijjah sebelah pagi, sebelum zuhur dia dah keluar, tak sah hajinya. Ini namanya zaman. Waktu telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mesti buat exactly macam yang Nabi buat. Tentang setelah zuhur jam 1 umpamanya, jam 3 dia nak balik, tak ada masalah. Walaupun baru setengah jam wukuf di Arafah. Sebab dia telah wukuf dalam masanya. On time. Tentang lama tak lama itu pilihan kita. Hadirin dan hadirat terakhir. Yang keenam. Terakhir yang keenam. Tempat. Terdapat beberapa ibadat yang mesti terikat dengan tempat yang telah ditetapkan oleh syarak. Tempat. Dan ibadat berkenaan tidak sah jika dilakukan di tempat lain. Contohnya ibadat i'tikaf.
mesti dalam masjid. Paling kurang dalam surau, musalla. Di taman kita ada surau yang khas untuk salat 5 waktu sehari semalam. Boleh. Walaupun tidak ada Jumatannya. Cuma kata para ulama, khasnya Imam Asy-Syafi'i, bila buat iktikaf dalam masjid yang ada salat Jumaat, itu lebih afdal. Namun apabila kita buat di surau yang tidak didirikan salat Jumaat, sah. Oleh sebab itu, andai kita punya rumah besar, ada 10 bilik, 7 bilik, ada 1 bilik khas, kita gunakan untuk salat berjamaah keluarga. Lalu kita iktikaf di dalam musallal bait atau masjidul bait, masjid rumah namanya. Walaupun kita panggil masjid rumah, iktikaf di dalamnya tidak sah. Sebab syarat Nabi mesti dalam masjid. Atau paling kurang musalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jika seseorang melakukan ibadah iktikaf di tempat selain masjid, maka iktikafnya tidak sah. Karena dalam Islam ibadah iktikaf tidak sah kecuali di dalam masjid. Jika seseorang muslimat ingin melakukan iktikaf di dalam musallal bait atau masjidil bait, yakni ruangan khas dalam rumahnya untuk salat berjamaah keluarga, maka iktikafnya tidak sah karena ia bercanggah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan tempat. Hadirin dan hadirat, kadang-kadang satu-satu amalan itu. Kita teruskan sedikit. Demikianlah jika seseorang yang ingin melakukan tawaf dan dia mendapati Masjidil Haram penuh sesak dengan orang yang sedang bertawaf, lalu dia pun bertawaf di luar masjid, maka tawafnya tidak sah. Karena dia tidak melakukan tawaf di tempat yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Dalam surat Al-Hajj, ayat yang ke-26, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, wa tahhir baitiya lit-ta'ifin. Sucikanlah rumahku ini bagi orang-orang yang tawaf. Rumahku ini maknanya di dalam Masjidil Haram. Walaupun agak jauh lingkarannya, tapi still dalam Masjidil Haram. Demikian jugalah jika ia melakukan sa'i, bukan di antara Safa dan Marwah. Sa'inya tidak akan diterima oleh Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Inilah yang dapat Ustaz sampaikan pada hari ini. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Dan Ustaz yakin dalam masyarakat Nusantara, Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia, Selatan Thailand, masih banyak lagi yang terlepas pandang tentang syarat-syarat ini. Pagi ini kita dah mula tahu. Oleh sebab itu, tolong pastikan segala amalan khusus, salat ke, puasa ke, zakat ke, haji ke, umrah, tawaf, sa'i, mesti mutaba'ah. Dan mutaba'ah impossible kalau kita tak tambah ilmu. Sampai di sini dulu, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada manfaatnya. Tuan Haji, boleh kita akhiri dengan doa? Ya, sila Ustaz. Fadhal. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah.
sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, tolonglah Engkau angkatkan segala bentuk musibah, terutama penyakit-penyakit yang berjangkit, dan lebih khusus lagi COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran-jiran kami. Sembuhkanlah penyakit, tak kira apapun jenis penyakit, dari kalangan jemaah kami, saudara mara kami, kaum kerabat kami. Sebab tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Demikian juga andai kata ada di kalangan jemaah kami, kaum kerabat kami, saudara-saudara mara kami, kenalan kami yang telah meninggal dunia. Ampunkanlah dosa-dosa mereka, ya Allah. Terimalah segala amal saleh mereka, ya Allah. Jadikanlah kuburan mereka bagaikan taman-taman syurga. Dan jangan Engkau jadikan kuburan mereka bagaikan kawah-kawah neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami mendapat pendedahan tentang syarat-syarat mutaba'ah. Kami baru tahu, ya Allah, ada di antara kami baru tahu, ya Allah, yang selama ini kami terlepas pandang. Rupanya dalam ibadat-ibadat khas kami mesti mutaba'ah, yang ada 6 jenis mutaba'ah. Sama ada tentang sebabnya, jenisnya, bilangannya, zamannya, tempatnya, dan lain-lain. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk senantiasa menambah ilmu agama, supaya ibadat kami Engkau terima, dan akhirnya kami layak memasuki syurga-Mu di akhirat nanti. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.